Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Indra di sini dengan modul kelas hotel OLED yang 4 tombol pesanan dari Jakarta. Cara masangnya yang mudah, merahnya positif aki, hitamnya negatif aki. Kemudian ini ada tombol on, nyalain on, terus ada foto roja volumenya. Ini tombol 1 ini tel OLED, dan ini ada untuk damai juga, display damai. Ini nomor nomor 4 ini bis damai cantik ya. Ini langsung ke pelakson juga bisa. Oke. Oke, thank you.